Pa Ai Thang te hin a fanu Hlircin mipa vek rori ih thinlung khoh le mi ralṭha, mi tumruh hi kham zik te sehla, hi zuamawknak ih a teltum ahcun kham theih te a si kei maw ti vek tla cu Pa Ai Thang tla cun a ruat rero zo ding. Ziangti vek takin hi zuamawknak hi tuahsuak si kei maw? Phusamnak rura ṭhen hranak. Cuvekin Pa Ai Thang in thu a ruat kerhko rero lai ahcun Lamzual khua ih tlangau pa cun a tlangau cu a run peh. Khua le mi pawl ṭha tein rak ngai uh. Kan siah peknak khua a simi Lungtian khualal Hrang Her in hin tuiṭum ih zuamawknak a tuahmi sung ih cak bik sinak, thiam bik sinak pakhat khat ih kan ngah thei a si ahcun, a hnen ih kumpi kum khat sung ih siah kan pek dingmi a hrek olh kan si ding. Cuih ruangah tuiṭum zuamawknak dingah hin a cang thei tawk in Lamzual khua pawl in kan thei tawk kan suah a ṭul. Kan khua ih pitar putar le nauhak cumciap tete pawl hrangah an zawnruat tahratin le theitawk ih lo rawl kan tharsuahmi in siseh, inn zuat sumhnam ṭilva kan neihmi in siseh, kan him ih kan awlthawn theinak dingah theitawk suah dingah kan khualal Van Uk Hnin khal in thu a lo cah a si, tiah a tlangau cu a von cemter ta. Cuih thu cu Pa Ai Thang le a fanu Cinte khal cun an rak thei ve keuki. Ih cutikah cun Pa Ai Thang cun a fanu Cinte in ih dilnak suhnak cu ziangtin ka let ding tiah thu saupi a ruat rero. Asinain a net a net ahcun Pa Ai Thang cun hitihin a ti, "Si e, Cinte, na pa ih fa na si ih na pa ih lungput le na pa ih ralṭhatnak ih na thisen ah hin na ṭhanpi. Cuih ruangah nunau fa e ti loin ṭih khal na nei lo. A caan ah na nu le na pa rori hman kan ningzah caan a tam. Asinain zohmawi lo tuk le hleifuan tuk ih um caan khal na nei dah lo. A ṭul caan ah mi nunnak, mi sahimnak ding na ruat. Cuih ruangah tuiṭum ih i dilnak hi cu ka lo cohlansak a si," a ti zawngah a nu Hngiar Nei tla cu Pa Ai Thang cun a hei mithmai. Ih cutikah Pa Ai Thang cun hitihin a thu a von peh, "Si e, Cinte, na duh vekin siseh, tuiṭum ah Lungtian khualal, kan siah peknak khualal a simi an lal Hrang Her ih zuamawknak a timtuahmi ah hin na duhnak pohpoh ah na tel thei ding. Asinain Lungtian khua na thlen tikah na thinhengnak, na lungawi lonak le phuhsam na duhnak hi pakhat te hman ka langter lo ding ti ih thu i kham a ṭul a si," tiah a ti. Ih cutikah Cinte khal cun a pa Ai Thang cu a hei zoh ih nuam nai tein, "Si e, ka pa, ka thinheng a va si khal len theitawk ka sup aw ding. Tuiṭum ah zuamawknak pakhat khat ih nehnak a si lo len cak bik, thiam bik sinak kan ngah thei ahcun kan khua Lamzawl khua hrang khalah thil lungawi um zet a si ding ih ruangah tuiṭum ih zuamawknak ih in telsian hi ka lung a awi ngaingai. Cuvek thotho in i dilmi thu khalah in ka tuah lo ding tiin na hnenah thu ka kam a si," a ti ve. Ih cuticun Cinte khal cu a kuttum cu a hum ruh zet. Tuiṭum ih zuamawknak ah hin thiam bik, cak bik sinak pakhat, pahnih men si lo ih pathum, pali ngah thei ding khal in thinlung in timtuahnak tampi a nei cih. Cuticun tawkfang cun an fanu upa sawn Ca Tlem tla cun lo feh a cut thu le lo fehnak ding hriam le hrei tete sun cafun ihsin thok a timtuah thluh thu cu a pa le a nu tla cu a hei sim. Cule vete cun an sungte cun an lo lam feh ding cun an pok ṭhiamṭho hai. Hi lai caan ah hin lo thlawh awl laifang a si ruangah ṭhal caan ih a ziang ziang si maw tete, hriak nei thlaihnah, hangrah tete an cinmi tete tla cu an kilkhawi. Cuticun an lo lam ahcun hnaṭuan he le hnik ti ih hnaṭuan ding a um lo thawn hnaṭuan khal a hahdam zet fawn. Himi ni ih hna an ṭuan kerh ko rero lai caan ah hin Cinte ih thinlung ahcun thil dang zianghman a lang thei nawn ta lo. A pa Zalian a si ih a nu Ṭialkip, Lungtian khualalpa ih fanu, lal fanu fa rori, Lungtian khualalpa ih tunu rori a si zia thu tla cu a von ruat kir sal ṭheu. A caan ahcun a von hnihrut ṭhi ih a caan ahcun a thin a na zet ih a hmur tla cu a von keu deuh ṭeuṭeu ṭheu. Tawkfang hnu cun a nu Hngiarnei khal cun a fanu Cinte umdan cu a thei ih a kiang naite ahcun a va. Cinte, thu na theihmi a lungawi um a si maw, a sia maw, a ṭha lam a va si ta len tu le tu ih thuṭhen cahnak tuah hi milai dan ah thil ṭha lo bik a si ṭheu. Cuih ruangah thu felfai te na theih ding tla hi ka lo duhpi ngaingai, a ti hnuah a nu Hngiarnei cun hitihin, Si e, Cinte, na nu le na pa hi mi ṭha ngaingai an si lawng hman va si loin, na pa in a thih hlan te ah khan thang a suah ih, thang a suahnak ah tla khan khualalpa, Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin tla khan thil pek tla a rak pe. Cutluk in na pa ih thang suah tla kha a rak lungawipi. Cuvekin na nu khal in nu ṭha ngaingai, nu tlaitluang te hoko a si. Na nu ih ziaza tla kha na theih ve hrimhrim ka duh. Cu lawng a va si loin na nu hi nu ralṭha a si, a von ti thluh hnuah cun Cinte cun, Ka nu, a caan ahcun ka zanmang ah ka man ṭheu ih a caan ahcun a ngaingai ih ka tonmi vekin ka thei. Tualsum rawn ah mipa pakhat cu a dang mipa pathum in an bor ih cu lai lakah cun nunau pakhat cu cuih hmun lam cu a va tlan ih cuih hmun lam pan in, asinain mipa hrekkhat pawl cun cuih nunau cu a sam in an rak keih, an rak ceih let tuk ti. Cuih sin ah fiang tein ka thei nawn lo, tiah a thurel khal cu felfai te ih von net thei lo cun Cinte cun thu a von rel. Cutikah nu Hngiarnei cun, Si e, khai thil kha na nu le na pa an si. Kan khualalpa Van Uk Hnin ih tualsum rawn ah Lungtian khualalpa ih mi cak le mi ralṭha ti ih a neihmi cu lawng hman va si loin kha pawl kha na pa Zalian in a rak kaihhruaimi le na pa Zalian in hriam le hrei hman dan tete hman a rak zirhmi pawl hoko an si. Asinain khati vekin na pa dodalnak lungput an neih ih ruangah a par ih khavek thil an tuahnak san a si. Cuih thil hmu thei loin na nu khan na pa va run him dingah tiin na pa ih lamah a va feh. Asinain khai misual ral pawl khan ziang tik lai caan hmanah zaangfahnak lungput an nei dah lo. Cuih ruangah khati vek ih thil an tuahnak san a si, tiah felfai tein a rak sim. Cuih thluh hnuah nu Hngiarnei cun a thusim cu a von peh ih, khati ih na pa ih hngawng an tansak hnu khan Lungtian khua ih an tlang upa pakhat cun, kan khuasuak a si ih a lulak thiang a si lo, a ti ih ruangah na nu cu Lungtian khua ih mi cak mi ralṭha pakhat ih nupi dingah tiin an hruai. Culai caan ahcun na u Zahu Lian cun ṭap phah cun a thlun ih a caan le khawn an rak sirh, a caan len an rak tur ih lei khuvut lakah cun a tlu. Asinain zaangfah lainatnak hrimhrim an nei lo. Cucing cun na u Zahu Lian kha a bei a dong men men lo. Na nu cu a thlun ih cuticun a thlun vivo. Ziangtivek thil a cang vivo ti ka thei lo. Asinain a thaisun sun hnu simlam hrawng ahcun Lungtian khualalpa Hrang Her ih mi cak mi ralṭha pawl cu kan khua an ra thleng ih kan khualalpa ih hnenah cun, "Khuiah saw Hrang Her ih fanu Ṭialkip na thuh?" tiah an ra ti ih cuticun khuamipi pawl khal kan khualalpa Van Uk Hnin ih tualsum rawn ahcun kan finkhawm aw ih cuticun thil umtu dan kan hung theih tikah hitihin a si. Na nu kha khuavang hlan ah a rak tlan suak ih cuticun kan khua ih Lungtlap va kan timi ih thingtum tum hnih sau ngaingai pi minung fehnak ding hrangah ti ih kan tonmi te tla cu a thaneih tawk suah in a rak tul pet ih milai feh thei lo dingin, cu lawng va si loin na nu khan meithal kah ngah hliamhma a tuar ih a bangin a cau zet ding ti cu hiti ruah men khal in theih a theih. Cuih ruangah kha amah rak dum thluntu pawl tu le tu ih kan khua an ra thlen thei lonak san khal a si. Cumi hnu hi na nu hi a nung maw, a dam maw? Cu lawng va si loin na u Zahu Lian te hi ziangti vekin a khuasa ti khal hi, hi Lamzual khuapawl rori hman in zianghman theihmi kan nei lo, tiah thuhla tete tla cu lotho phah kerhko te cun a fanu Cinte hnenah cun thu a ruah kerhko rero. Cutivek thu a von theih le ve tein Cinte tla cu a thin a na ngaingai. Aw, ka nu Ṭialkip, Lungtian khualal fanu kha dam lai kei maw? A dam lo a va si hmanah ka suahpi ka u Zahu Lian tal hi cu nungdam in hmuh caan um thei sehla maw? Tiah beidong zet cun an lo tawlam le an lo lulam a caan caan ah vansang lam tla cu a hun cuan ih a thawpi tla cu a hun suah hlun lo ve ṭheu. Ih cutivekin tikcu le caan an hmang ih cuih sun cu Cinte hrangah cun supawk thei le mitthli supawk har a ti ni bik a si a zum um. Ih cuticun cuih sun cu caan an hmang. Sun hnu lam tla cun Cinte tla cun a mawi lo tuk aw tiah lungawi thatho zet vek hi von um a tum ṭheu nain a thinlung sung ih a nu le pa ih thuanthu a theihmi cun a nun pumhlum cu a suang hmin ṭheh ti sehla a sual zik lo. Tawkfang hnu simlam a si hnu tla cun a thal tla cu a la ih cuticun an thlam kiangkap hrawng ih a thinghnah le thingkung vek tete tla cu a hei bat ih cuticun thalsai a zir thok. Cu lawng va si loin himi ni ah hin a nu le a pa khal in theitawk na suah ding. Thaisun ihsi tla cun hnaṭuan khal in bawm loin thalsai maw zirin, asilole hriamnam hman maw zirin na duh duh dan in caan na hmang ding an ti tikah a lung a awi ngaingai. Himi ni lomi an tlung ih zanriah an ei khawh hnu ah tla cun a pa Aithang tla cun an khualalpa Van Uk Hnin hong tong dingin a fanu Cinte cu a hruai ih cuticun an khualalpa Van Uk Hnin cu an hong tong. Van Uk Hnin khal cun, "A ze, nannih pa fate cu ziangti thudan saw?" tiah a rak bia. Ih cuticun tawkfang hnu ah cun pa Aithang tla cun a fanu Cinte in tuiṭum Lungtian khualalpa Hrang Herh ih zuam awknak timtuahmi ah hin zuam awk a duh ve thu le tel tengteng ding ih a hnen ih a dil thu tla cu Lamzawl khualalpa Van Uk Hnin hnenah cun a von ruah. Van Uk Hnin cun a kuakpi a von pak khaw tual to ih tui hlan khua ah hi Aithang ih fanu Cinte in milu a rak la zo. Cu lawng va si loin nunau fa e ti loin ziangtuk thalsai a thiam ding ti vek tete tla cu a von ruah sal tikah cun hi nunau nute ih beiseinak, hi nunau nute nih zuam duhnak lungput a neihnak hitivek thu tete tla cu Lamzawl khualal Van Uk Hnin cun ṭha te ih a von ruah hnu ah, e, ka khua ah mipa fa lawng hman si lo nunau fa rori hman ih ralṭha zet ih hitivek ih zuam duhnak lungput a nei cu thil lungawi um zet a si si. A duh vekin si ko seh. Lungtian khualal in ih nunau fa zuam awk a ngah lo ti ih a rak hnong tla a si lo ahcun, na fanu Cinte in ih a zuam duhmi thil ahcun zuam awknak ih tel dingin tu ihsin hminsin a si, tiin a rak ti. Cutikah Pa Aithang le a fanu Cinte tla cu lungawi zette cun an inn lam an pan kir sal. Himi ni ihsi ih thok in Lamzawl khua ih mi ralṭha an neihsun Khuatin Uk tla cu meithal kah tla thei tawk in a zuam. Cu lawng va si loin Lamzawl khua ih buancak an neihmi Biaknawl tla cu midang dang thawn buan awk tla zir in cuticun he le hnik thei tawk an suah. Hi vek thotho in Lungtian khualal khuahra leng uktu lal hrokhrawl le fim hrekhrek a simi Lungtian khualal Hrang Herh ih a timtuahmi le a ukmi khua pawl lungawi zet le thatho zet ih tuah phah cing si ih a kut zaphak sung ih humbet ringring a tumnak thil a timtuahmi ah hin Khuatin khal in cak bik, thiam bik sinak ngah tengteng dingin meithal kah siseh, buan awk siseh, thirhlum den ihsin thok tlenglan va siseh, asilole khon thinglung parah hriamnam hmang ih sual awknak ih zuam awknak ding hrangah siseh, timtuahnak a phunphun an nei thok. Hitivek ih tikcu le caan an hman rero lai ah hin Lamzawl khua ih a ummi Lungtian khuaruntu a rak si dah, Lungtian micak miralṭha an rak timi Zalian ih fanu Cinte khal hi dai te ih to men a tum lo. A zan ih khal thaw lo khawpin hi zuamawknak ih cak bik thiam bik sinak ngah duhnak lungput cun a nun, a thisen le a lungtur cu a luah khat ṭheh. Tikcu le caan a hung liam ih nikhat cu Zahu Lian cun an sia a tlun loh thu cu a thei. Tuihlan khalah Ramluah khua hi siahlo ti vek, a neh zawt khal zawt theih nawn lo, a luruh ro tak ngial hmuh ding um nawn lo ih siahlo caan hi an rak nei ṭheu. Ih cutivek ruangah cun Zahu Lian khal hin an siacang rori cuti a hung hlo vukvi men, inn lamah len tlun ti nei nawn lo ih ni tawkfang a hlo hnu cun a cang thei lo, tiah a pai hnenah tla cun an sia hawl ding tla cun a dil ih cuticun timtuahnak a nei. Ramluah khua hi tlaklam ahcun Rinium va an timi Hmar ram thawi ih an ramrinak a si. Khatlam ral ahcun Hmar ram a si cih. Hi Rinium va lam hi sia in an ngeih ngaingai. Cuvekin an khuasia pawl an tlannak ram khal a si. Zahu Lian khal cun cuih Rinium va lam pan cun an siacang cu a hawl. Zahu Lian hin khati ih mi inn ih siapi an pisuah hnu khan sia 10 sia 20 lai a nei. Ih an sung khal hi hitivek tete hi mi an bangnak zawn le an ṭhansohnak zawn um sun ti sehla a sual zik lo. Cutivekin tuiṭum ih an siacang pakhat hlo khal hi Zahu Lian hin a pamhmai ngaingai. Ziang ruangah saw tuihlan ihsin kan khua Ramluah khua hin siahlo tivek hi kan neih ṭheu, tiah a mang a bang zet. Cuticun hi Rinium va Hmar ramri lam hi panin an siacang cu a hawl. Tawkfang a va feh hnu cun simlam nitlak neih lam thlang ahcun cuih Rinium va an timi kiang ahcun sialuruh a va hmu. Hiti zoh men ahcun aw sapi in a deh si maw, cinghngia in a sa an ei si maw ti theih ding men a si. Asinain Zahu Lian cun cuih sialuruh a umtu dan le a taksa peng, a dunglam ke a kawng le a hmailam ke kawng ruh pawl ṭhen awk darh dan cu ṭha te ih a zoh tikah cun sapi in sa a deh tikah hitivekin sa a ei dah lo ti cu fiang tein a thei cih mai. Cuih ruangah cuih sia, siavun le siaruhro pawl a rimsiat laifang, a caancaan le kawmkiar deuh ah tla cun a lunghluah lo laifang timi cu Zahu Lian cun thing cun a hei tok ih a hei sawh thul. A thai tawkfang a thai rero hnu ahcun cuih sialuruhro hnuailam a siavun in ih a rak zawimi ahcun cerek pahnih a hmu. Cutikah cun Zahu Lian cu mangbangnak in a khat. Ziang ruangah ti len hi sia hi sapi ih deh a si lo, milai kut ih thi a si ti tla cu fiang felfai tein a von thei thiam cih. Ih cutikah cuih a umnak kiangkap ahcun khuikhui ah milai neh a um ti vek tete tla cu a von zoh. Tawkfang a von zoh hnu ahcun khua len a thim zik phahphah thlang a si ih ruangah tawkfang hnu ahcun milai keneh tla cu fiang tein a von hmu ngah thei. Cuih neh cu tawkfang a von zawt hnu ahcun Rinium va lam cu a pan. Rinium va ral cu a va kai ih cuih milai keneh cun Haiphul khualam a pan. Haiphul khua hi an khualal Thanghai ih lalnak Hmar khua a si. Anmah hi khuatum ngaingai an si ih tuih hlan ahcun a umnak Ramluah khua cuih si in Ramtuah khua pawl siseh, Phaihmun khua pawl ṭangkhawm tla in cutivekin rak do aw dahmi Hmar khuatum ngaingai a si. Zahu Lian cun hitivek a si ahcun kan sia hi milai kut ih thi a si ih ruangah hiti ih ngui liampi men ding thil a si lo ti khal cu fiang zetin a thei cih. Asinain tikcu le caan tawk fang hi thawmvang hi von ngai hrih a duh ih ruangah cun an khualam pan cun a tlungkir sal ta. Inn a hung thlen tla cun a nu le a pa, a pa Van Hnin le a nu Mang Hnel tla cun an rak hmuak ih ziangha thu le hla tiah an rak suh tikah Za Hu Lian khal cun a thil hmuhmi tete tla cu a pawnlang te lawng cu a nu le a pa cu a ruah. Ih cutikah cun zanriah an von ei khawh thluh hnu tawkfang ah cun Za Hu Lian khal cun a pa Van Hnin le a nu Mang Hnel hnenah cun, "Ka nu le ka pa, nan hnenah zaangfah lo dil duhmi ka nei. Ka nu in a thih hlante ih thu in cah ta vekin a luruh ro hi ka pa Za Lian ih thlan ih phum dingin tuiṭum hi hiti vek ih lo lam hnaṭuan kan awl thawn laifang te ah hin hi thil hi tuah ka duh a si. Nanmah in feh aw, tuah aw in ti lo ahcun thinnuam zet ih ka tuah thei lo ding ruangah nan hnenah zaangfah ka lo dil," ti ih a pa Van Hnin le a nu Mang Hnel cu a caan caan ah an mithmai pakhat hnu pakhat a sangsang ih a von zoh hnu ahcun cuti vek cun thu a von sim. Cutikah a pa Van Hnin khal cun, "Si tuk e, nangmah in ih ṭha na ti a si ahcun tu ah tlangval kumtling na si zo, na thazaang khal sor a theih zo, nangmah tawk zumawknak lungput khal na nei zo, na duh vekin si hram seh. Na nu le na pa in kan lo dawnkham hrimhrim lo. Asinain suk le so na va vah vei tikah milai ṭong tinkim va zum aw hlah. Cuvek thotho in milai hi na ralrin ṭul bikmi a si," tiah a pa Van Hnin tla cun thu a cah ve rero. Ih cuticun Za Hu Lian khal cun a thaisun lam ihsin pok in Ramtuah khua Tharkham an timi tuih hlan ih an nufa le pawpi an rak umkhawmnak lam cu pan dingin tim a tuah. Cuticun a pa Za Lian ih nam tla cu felfai tein a tawngphu ah tla cun a ret cia. Cu lawng va si loin puan a neihmi lak ih puan ṭha bik tla cu a nu ih ruhro tuamnak ding hrangah tiin a tawngphu ah tla cun zanlam ihsin a san cia iam ih a thaizing zingkhua a hung vang ṭianṭo maw ti cun thawhhlam ding le ziangmaw tete tla cu a fun, an rap cung ih sarep hrekkhat tla cu a fun cih. Cuticun Ramtuah khuaram ih tuih hlan ih an rak umnak Tharkham lam cu a pan. Tawkfang a va feh hnu sunhlan hrawngah cun cuih Tharkham lungkham rangpi hnuai cu a va thleng. Tawkfang a va feh hnu cun milai mangbang au thawm a thei cih. Za Hu Lian khal cun cuih thawmvang a theihnak lam cu a va pan. Himi ni ah hin Ramtuah khualal fapa Khuangtuah le a rualpi minung pathum cu ram an rak tawi hi rak si in, Ramtuah khualal fanu hi Ramluah khualalpa ih nupi a si. Ramluah khualalpa ih ṭapa Khuangtuah cu mangbang ningṭih zetin, "In run uh law, in run uh law," ti ih a au thawm cu Za Hu Lian cun a thei. Cuih thawmvang lam a va pan tikah cun Khuangtuah ih hmaiah cun pawpi hiti zoh men khal in a tha a cak zet laifang a si ti theih theih fahran cu a rak huk dumdo. A caan caan le a vorh lam ban in cuih milai cu rak bawh ṭheh tum cun a keh le vorh ban tla cu a rak hawi vutvo rero. Cu laifang ah cun Za Hu Lian cu cuih milai le pawpi kar lakah cun namsau keng cun a va tlan lut lohli. Ih cutikah pawpi cu milai dang in pawpi hmai ih an ding vek si loin pawpi hmai ah cun a namsau cu a hei tin ih a namsau cu a parah a hnuai ah cuticun tidetdo tein a thing. Cuticun pawpi lam cu a pan vivo. Amah a rak hmutu Ramtuah khualalpa ih fapa Khuangtuah cun cuih milai cu mak a ti ih a mangbangpi ngaingai. Cutikah pawpi khal cu dung a sip hretho, a sip hretho. A caan caan len cuih pawpi cu a hnar tla cu a thing hlukhlo, a thing hlukhlo ih a lu tla cu a thing bupbo thul. A hnar tla cu a von phit dutdo thul. Ziangahtile khun Za Hu Lian hi tuih hlan ih a rak umpi dahmi a si ruangah a rim in theihnak a rak nei hi rak si in, I cutikah Za Hu Lian khal cun milai lam cu a va pan i cuih milai cu pawpi in a kehlam hnakruh sir a taksa vunpi cu hmun thum lai ahcun a tin i a rak huatnak cu a rak tlek huk hi hi rak si in a sunglam a tlek pop lo i a vun lenglam lawng a si i ruangah ziate a um. Za Hu Lian khal cun cuih milai i puanfenmi tla cu a nam cun a von ahsak i cuticun a hnakruh zawn cu khatlam ihsi cun a von ṭem i a tuamsak ta. Cu thluh le veh te cun cupa cun, "Khoikhua saw na si?" ti i a ti tikah cun, "Ramluah khua ka si," a ti zawngah cun Za Hu Lian cu sapi lamah cun a va feh cih. Cuih sapi cu a thlun vivo i a nor vivo, a nor vivo. Cu laifangah cun khatlam horkuam ihsi cun milai hrekkhat pawl cun, "Ruala na ṭha maw? Ruala kan ra, kan ra thleng cing mei ding," ti i an rualpa an rak hnemnak aw thawm tla cu Za Hu Lian cun a thei cih. Cuih ruangah amah lawng a si lo ti a theih ruangah cun Za Hu Lian khal cu pawpi lam cu a pan vivo, a pan vivo. Tawk fangah cun cuih pawpi cu a va naih vivo i pawpi khal cun a mei a vei dutdo rero. Cutikah cun tuih hlan i a nu thawi an um tlan lai caan i ka pu ti i a rak kawh ṭheumi pawpi a si thu tla cu fiang zetin a von thei cih. Asinain cuih pawpi cun a kehlam kawngpi ahcun meithal kahnak hliam a rak tuar. I cutikah cun Za Hu Lian khal cun a kiangkap i hramhnah milai pemthar caan i an rak hnih ṭheumi ziangmaw tete tla cu a von ṭot i cuih pawpi i meithal kah ngahnak hliamhma ah tla cun a von hnihsak. Tawk fang hnu ahcun Za Hu Lian khal cun a nu thawi i tuih hlan khuapi i an rak umnak lungpuk lam cu a pan. Pawpi khal cun Za Hu Lian i dung cu a thlun vivo i cuticun an pahnih te cun lungpuk lamah cun an feh. Tawk fang an va feh hnu cun tuihlan kum ziangmawzat i a nu i ruak a rak phumnak lungto, lungtian i a rak remnak, a rak khuhnak tla cu Za Hu Lian cun a va hmu. Mipa fa e ti loin hnuk ulh lo thei a si lo. A mitthli cu hnul cawk loin a rong dok zurzo i a nu kha nungdam lai in kiauhte tiin rak ko leh sal sehla cu maw ti vek tla cu Za Hu Lian in saduh a von thah i a thin a vong na nguaingau. Cuti vekin thin na zet cun a um i tawk fang hnu cun pawpi khal cun Za Hu Lian i kiang cu a ra naih vivo. Pawpi khal cun Za Hu Lian cu a ra hnawt i cuticun tuarpi ve si awm tak cun pawpi khal cun a thlir ve ringring. Hi lai caan ah hin sun ni a her liam cu a co thlang i ruangah Za Hu Lian khal cun a nu i ruak a rak nennak lung tla cu a von hai, a von hai i a nu i ruhro ṭhiṭha rak um sun tete le a lu ruhro tla cu a puan kenmi tla cun a von hnawt i a ruhro hrekkhat thaw tla cun felfai te i puan i a tuam hnuah a tawngphu sungah cun a san. Cutikah pawpi lam cu a hoi i, "Ka pu, nangmah i zarah milai ka can theinak a si. Na hnenah hin milai cu si awla cu maw, lungawi thu sim cawk lo ka lo sim ding nain," tiin pawpi tla cu a tuangah cun a von zutsak i cuticun Za Hu Lian cun mitthli hal keuhki tein cuih pawpi tla cu a fehsan ta. Za Hu Lian in cuti i a nu i lu ruhro a tawngphu sung i san i a tumram Lamzawl khualam pan ding cun tuihlan i a rak neihmi a tha neih sun hmuahhmuah suah cun Lamzawl khualam ding i a ruahnak, khuilam zin ha ka zawh ding i khuitawk khan ha ka zawh ding ti hman a theih theih nawn lo. Tuihlan a nu thawi an rak suksohnak, an rak vahveinak pawl tla cu hi lai caan ah hin a zate fiang felfai zet i von theih suah theih si ta lo cu. Cuticun Lamzawl khualam cu pan ding cun a zamrang thei pittawp cun a pa Za Lian i namsau a neihmi tla cu a vorhlam ban ah hum in he le hnik tiah khan remrem pan cun a feh vivo. Tawk fang a va feh hnu cun Mualzuan ram tla cu a va thleng cih. Mualzuan khua hi an khualal Thangce i lalnak a si. Mualzuan ram hi Lungtian khua uk sung a rak si i ruangah Lungtian khua hnen i sia a rak pe vemi an si. Mualzuan khua hin mi cak zet, mi ralṭha zet an timi Ralhup an nei. Himi ni hi Ralhup le a rualpi pahnih tla cu ram an rak tawi. Hi micak pathum le Zahulian hi hmakhatte ah an tong aw duk dih. I cutikah cun Mualzuan khua ih micak mi ralṭha ti ih an neihmi Ralhup cun, "Khui khuami saw na si? Kannih hi Mualzuan khua kan si ih kei hi Mualzuan khua ih micak mi ralṭha ṭhumawknak ka si. Zo saw na si? Kan khuaram ah cuti ih mah lawng lu zuar bang ih na ra vah lua lo," tiah a ti. Cutikah cun Ralhup ih rualpi pahnih tla cun, "Tuini cu kan ralṭha, tuini cu kan cak, tuini cu kan hlawhtling," tiah Zahulian cu zoh phah cun an hni huahho rero. "Tuini hi milu kan tlun ding ni a si," an von ti thluh hnu ahcun anmah lak ih anmah hruaitu ti theih theih fahran Ralhup lam cu an hoi ih cuticun an hni huahho. Asinain hi lai caan ah hin Zahulian hin cute ih pathum cu ṭihnak mitmeng hrimhrim in a zoh lo. I cutikah cun Zahulian cun, "Kei hi khuasak lam pan ding ka si. Kei hi Lamzawl khua ih feh ding ka si ih ruangah zaangfah tein lam in kian hram uh. Cu lawng hman va si loin Lamzawl khualam pannak lamzin ka thei lo. Zaangfah tein in sim hram uh. Milu lak nan duh hrimhrim a va si ta le khun nan khua humhimnak ding hrangah nan thaneih tawk suah in hriamnam hman zir sawn uh. Kei lu in lak ih ruangah hin milu nan eih thla a si men thei, nan milu lak a tam phah thla a si men thei. Asinain milai nunnak hi a sunglawi zetmi a si. Cuih ruangah zaangfah tein lam in kian hram uh," tiah anmah ṭihnak a nei lo ti theih theih fahran mitmeng cun Ralhup le a rualpi pahnih cu fiang zetin a zoh kelki ih cutiin thu a sim.